So guys, may lalaban tayo ngayon. Sunggab. Hawak mo na, hawak. Ito yung isa nating lalaban. Wala kang halatan eh. Oh. Kanya. O, yan guys. Ito na dito guys. Hawak ko, hawak. Dito. Okay kang kita na. So guys, lalaban natin. Naku, lag. Ganun ni Moki. Pag naglaban. Laglag. Bakla. Bugs, ayan na guys. Sapot, oh. Bagagitan, laglag. Ang hirap pag nakaganto. Dito nga yan. Try Yan na. naman, i-portrait mo. Layo ang balate. Ayan na. Ah! Bale, kinakad. Kinagad-agad. Kalmado lang, oh. Yan guys. Okay na yan. Kalmado lang. Ayun, oh. Napiglas Nakakawala pa. ata. Ayun. Nalak. Naku. Nakawala pa. Dito, papakain ko na sa akin. Ayan guys, so papakain na yun.